Rituales con hoja de coca, cánticos y música andina se apoderaron de la frontera entre Bolivia y Argentina en la víspera del esperado regreso de Evo Morales a su tierra, casi un año después de haberse marchado tras renunciar como presidente en mitad de la crisis política del año pasado. En Villazón, habitualmente una tranquila ciudad del sur de Bolivia fronteriza con Argentina, la fiesta de los seguidores del expresidente estalló con los primeros simpatizantes llegados desde distintos puntos del país para no perderse el histórico retorno de su líder. Frente al puente que divide ambos países, se congregaron seguidores y dirigentes del movimiento al socialismo, más el partido de Evo Morales y un grupo de guías espirituales que oficiaron un ritual con hoja de coca para vaticinar cómo le irá al expresidente en su gira de retorno a Bolivia. Puñados de hojas de coca fueron lanzados al suelo para leer el futuro de Morales en la vuelta a su patria. Y tras unos momentos de expectación, donde revisaron el color de las hojas, su forma y la manera en que habían quedado distribuidas, la lectura fue positiva. Y acto seguido, la multitud rompió en aplausos y más aclamaciones en favor de Morales. La hoja de coca estará muy ligada al regreso de Morales a Bolivia, pues tras una gira de tres días por distintas regiones del país, se establecerá en Chimoré, el enclave cocalero del trópico de Cochabamba, donde ha anunciado que regresará a la actividad agrícola y sindical que realizaba antes de haber sido el presidente de Bolivia durante casi 14 años consecutivos entre 2006 y 2019.